Jak widzicie, nie ma żadnej muzyki w tle, ani nic. O Jezu. Mam, no i jak widzicie, tutaj mam VIP-a. Ten VIP, o. Oby to obejrzały osoby, które są nachalne i ciągle mnie pytają o specjalne pozdrowienie. Takich wszystkich osób, teraz, no wiecie, które są nachalne, nie dam nikomu prezentu z listy życzeń, ani nic. Ani, no coś tam podobnego. No i nie ma muzyki, ani nic. Na razie. To dobra. I zawsze możemy się przebrać, czy coś. Miałam, no dużo sobie nawet ciuchów kupiłam, tam średnio czytam z 9 000, bo tam na tydzień jeszcze się przedłużył o tydzień, co nie? I no kupiłam z włosów to tyle, co tutaj możecie zauważyć. I tutaj, jak widzicie, no się przebiorę, co nie? Wezmę sobie tam, wezmę sobie makijaż, ten taki, co nie? Założę sobie ten teraz. Założę sobie takie spodenki. Jeszcze to, nie będę się przebierać, tam, kurde. No i co tutaj mam takiego? Skarbonka opróżniona 2 razy. Diamenty wszystkie wydane, a szkoda. Jestem VIP. Jaki ten... No i tak myślę, że bardziej się opłaca kupić sobie zwykłego VIP-a na tydzień, albo na elitę, i kupić sobie jeszcze ten. I kupić sobie pakiet srebrny, bo on jest w cenie Star VIP. Przepraszam, no i w ogóle. Ten odcinek no będzie taki krótki, bo chciałam tylko wam pokazać, co się zmieniło i tak dalej. Nagrywam VIP. Tak, to uczucie, kiedy każdy pyta o pozdry. Mój pierwszy status po VIP-ie i co tutaj się zmieniło, zaraz wam powiem. Katar mam, tak, nie złapał. Ja trochę dziwne, że mam katara w środku, ale nieważne. VIP 73, no... Słabo. No i tutaj 247 000 brakuje, może do kogoś, nie wiem czy na czapce. O, wejdę sobie do klubu VIP. Jezu, jak głośno. No i mam mało Pixel Coins. Naprawdę. Napiszę, że... Jezu. Nagrywam. Jezu, ale lagi. Zawsze na czacie tak... Mi zawsze tak na czacie laguje. I tam się zacina i tak dalej. Cisza. Tak. No i gratuluję wszystkim z czatu, co mają VIP-y i tam online, bo dużo ma znajomych VIP-a. Jezu, ale ja mam katar. No nic, tylko mi już zdrowia życzyć. Ojej. Nagrywam. No i kupiłam sobie jedną animację tutaj, jak widać. Taką. No Jezu. Znaczy, o tak. Tu ja zwykle jestem przyzwyczajona, że w spodach kupuję. No trochę to trwa. To... Zmienię sobie animację. I normalnie. Nagrywam. No dobra, ale żeby ten nastrój trochę tak podnieść, no to ja chyba mam pomysł i wy go kochacie i ja go kocham. No słaba cenzura, ale no niestety nie poradzę. I tacy typu gracze mnie wkurzają. To jest tak jak... Pozdrawiam was.